Silonijan ahithi along dharna mate protest asai kedeng. Pini niphai 18 Silonijan ahithi along KSA lapen Karbi arat do-an chingrumsi dharna padoponlo. Lasonsi sangsepin pen pini arni anta Karbi arat atum chesongponbomlo lapen labangso kachesong ke rat akar-i plengpletik ke ingtonponpelo puta rat tangte mei along alamthe le arjuponlonang. Langchithing pen Purno Hanse report, DY 365 Karbi Live. Ante sir, pini haladang Kali labang ke kachesong abang ke non ason athak Bokajan along ta dolo, avepin bolilo, hadak ta dolo, pen dak Bumulangso ta dolo, lapuson athak lapu Rongmongve na ta dolo, lason athaksi dak Deithor along ta dolo, lapusonsi mane adim adim mena mena adimsi lapusi doreplo, athe ilitum ke Karbi Anglong pudangdetlo ke mati di. Lake ilitum hadak town along chesong nangvek nangpo alam avelo, ba ilitum ladak Bumulangso alongsi vanglap nangpo alam avelo, mena mena adim pensi ilitum chesong nangpo lake. Lasi lason athaksi chesonglo, labang ke haladak Bokajan along avedet pu abang neli mathathe, hadak ta dolo, hadak ta chesonglo. Tangte sir, la tarik 20 arni labangso kachingvai along rat atum aphan nangli kopilo kepha, mane nanglitum KSA ahin pen kopilo mane message kepi kangtung rat aphan? Lalo neli dak Bokajan arat lo lapen Karbi Anglong arat aphan neli isi lamthe kepale kangtung abang lahenlo. Ilitum aningkan ningkan setame ilitum lapuson thakthak kesung kephonang ilitum chetherak meme. Lasi non tarik 20 arni kachingvai abang ilitum aphan mesen nangtheklangpo pusi ning thelo non ako ke. Lasi jongsi labangso arni ilitum akemang ateng pen chunchedet pulote labang ke ilitum kadokave Karbi Anglong arat bihek thihek bong mumar pen chenglok, sarpi sarpo pen chenglok, kadokave ta ilitum thurpak pensi ilitum chesong abang pangtang nangkokpo. Chunche tik. Tarik 20 arni kachingvai doji council atum pen, mate government pen, la organization pen chenglok, all Karbi Anglong la kethe kere atum pen kachingvai alam do, lasi halaso kachingvai abang kopi tong klang ne labang ilitum non mat abang ke chininedetlo. Puvoiphit setame non do apong abang ke isi mesen nangtheklongpo pusi ning thelo. Pen labangso akachesong mo pen nangli karju kang lalo, mo pen komantu anlo kangtonji. Mane nelitum abang ke kachesong abang ke ingtontelo. Athe nelitum akemang, ilitum along non ilitum hem kechobipo no osomar si ilitum aphan nangkesap tekang, nangkechenek nangholo tekang lake ilitum chata nelitum mapune lapen labangso abang ke nelitum setame un-an abang kachesong abang pangtang ponji lapen ke non la PGR VGR det kalilo, alanglitum aphan abang ke voter list pensi ingthan pon lap nangpo. Lalo nelitum akemang abang ke. Tangte sir la 20 tarik arni si la kachingvai aphan la sir pen ajok itum mane pangdak pon tangte labangso kachingvai ahut jongsi ilitum akemang abang pachun pon thekthedet tangte nangtum koson step en pon so abang. Labang ke nelitum abang ke lapuson abang ke matha damdedetlo, ba chunvekpo pusi mathalo. Jongsi chunchedet angdeng nanglerok pulote labang ke nelitum ansose si chesong pon pangtang thupo. Labang ke nelitum abang ke hadak abang ke nelitum neli vi neli phik si chipipo. Labang ke erset prungsetpo. Lasi alanglitum lason mathathe je pachunchedet pu abang ke pachunji pusi ning thelo non ko ke. Ante nangtum la non kachesong ke KSA atum anchot ma mate kaprek Karbi arat atum an tame nangchetudun? Labang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong det kalilo. Khei pu a-sentiment dokok amatsi angton rat det do-an, kithi kithi sarpi sarpo anta nelitum non cherapdun dolo. Alanglitum si nelitum aphan same jakong nangpidunlo. Kadokave cherap rappetlo lake. Lake dak ke dhorom alam ta avelo, political alam ta vangvelo. Nelitum abang ke kachesong de kachesong pu jalo yo. Lasi chesong rappetlo, lapen ako chunchedet angdeng dokok lang pulote lake ansose si chesok dopo, la non ako lake trailer chot lang.